Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor raza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairansa gurupor báiyain, beci beci cúkuriya koumor hédmot goródde báiyain, koumolla mehénnot goródde báiyain, koumor raitolla hókolla, onorar beci beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taala onorar sóiyi zodi goródde óile duniyait faiba, ahérato hissá onora ajor faiba. Kiyá ibá masum koum, mozlum koum, aziya 75 bosór foijjonto zulum gorí aiyér de. Eçé zodi lasor mazé onora koum ibáre zodi dúka di, zodi tuáñrar raitottú marum goródde óile, fura anewala zedún aibó, beggún kiyamot bor zedún duk faibó, zedún duk hocto faibó, inor azab ókkol onora faiba. Inor, tuñí mori giyó goi, tuáñr fuain suain beggúnor uore aibó. Hé hotálla mor báiyain, iín cúri di felo, ziín niki RSO engorer, falana gorer, dosana gorer, héng hoiyóre hodún ziín niki batfari awaz nelara, iín Rohingyar hodún dalal ókkol asé. Fet beri ókkolore nam besoiya, nam besoiya ziín niki asé dalal ókkol, beri ókkol, iíne gorédde beggún. Ke tarár fet no soler, besa kina gorí no farer, aijja 45 bosór foijjonto tará besa kina gorí hái aiccé. Tuñí bondiyottú tógi giyó goi, RSO engorer, ongorer, hengorer buli hoi nam gorí magibálla uggwá sistem banai diba. Iín hákikotor saile kessú no bái ókkol. Iín hodún batfar dagabaz. Iín cúri di felo goi, e hotá iín awaz zendiki dór, iín bondo gorí do. Duniyait ó beizit óiba, moronor foreyó zaga bála gana zui foribó. Te hé hotálla báiyain, onora, añára zedún niki koumolla awaz dir, añárar raitolla hókolla awaz do. Ute en, ite en, ite ong goijjé, ite en goijjé, híin añárattú fúna no foribó. Híin fúnte fúnte aijja 6 bosór foijjonto fúinni. Tóile mor báiyain ókkol, onora, añára, alhamdulillah, decór malek óiyi ehón. Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr hókumot. Onora hoi no farodde. Zetará dukabaz dalal ókkole oinno oinno giya gorér, kiyólla gorédde iín? Rohingyar hókumot, Arkan Rohingya Salvation Army de híyan hoi fari bade gorédde iín. Taráre lok golai dedde. Onora só na, Bangladec foijjonto mili óile tará ki ki gorér? Goríyo ki gorí faribó? Kessú gorí no faribó. Rohingyattú honó farti nái. Rohingyattú farti asé de Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamat. Zibar de asé ki nam, ICC court or mazé, fura meeting or mazé ki óiye, elan óiye híba. Eçé ar un kessú no. Iín batfar dukabaz ókkol. Hétolla onora zedún imandar báiyain ókkol asó, ítarare hoiddí, unore no hoir. Añára dilor mazé osu-osa kocmokoc gorí, añára nizor imanoré nize hára felir fán ór. Nizor poweroré nize poweroré hára felir fán ór. Kiyólla ziyán dóijjo híyan ekkán mazé tákiba de. E rosí dóri tákiba de. Kiyólla no buzí de tolla hoiddé. Eçé honó farti nái. Fartir namor mazé honó kissú zodi dhahaiti goródde óile, Bangladecor mazé Rohingyar farti, Rohingya buli hoiyóre zodi honó kisímor dhahaiti goródde óile ficí dinot duijja mari félo. Toi decór bútore zodi fartir nam buli hoiyóre zodi uikká uikká dehá dóile sai sai guli mari mari tarare mari félo. Iín óilde añárar Rohingyar lok. Iíne añárare zedún niki añárar mujahid ókkol uththíl, iínore toba goijjé de e guruf ibá, beimanor guruf, zibá niki baár mulukor dalal ókkol asé, Rohingyar nam di, Rohingyar nam zare tare no diba, Rohingyar lidar zare tare no hoiba, Rohingyar folana honikare no hoiba ittar. Zetir din foijjonto koumor rait no aiyé, zetir din foijjonto rait aiyé ibar hédmot goribo, híbare Rohingya hoi fariba de. Ehón honikare Rohingya hoda no hoiyo. Rohingyar lidar, Rohingyar hédmot gorer, folana gorer, dosana, híyan hoda no hoiba de. Híyan dile dile rakíba de. Kiyá? Bibinno musolman házir na kafer. Foicá dile enen goródde asé. Hétolla bála bura báiyain, rifujir báiyain, onora zodi bálar hókum burattú no rukó dóile, onorar uore azab aibó hoiyé de, Allaye azab aní diyé de. Hétolla onora gór gór neeliyóre, e dhahañ sur bodmac zin niki asé, iínoré zodi defa goródde óile tuñí cánti faiba, izzot faiba, noóile duniyaittún, duniyai walaiyóre dekíyóre onorar de asé ki nam hoó, bicí niracor bútore ói zaiba goi, ar de asé endilla de asé ki, tuáñra gumra ói zaiba goi, tuáñrare lasor mazé nizor át lagai diyóre, haça hái, mora hái, ore mora foribó. Etolla, iíne mujahidor bútore, jihador bútore. Sur dhahañti zodi maijjé de óile mori hé, hétarle mukabela gorí ore moijjé de óile tuñí cóhidor bútore. Hétolla sur dhahañt bodmac rifujir mazé zine niki koumor bodnam gorér, iín dinor bodnam gorér, duniyair bodnam gorér, iínore saf gorí ficiyóre saf gorí félo rifujire. Onorare zomine dhaháibo. Zomin saf gorér, alhamdulillah. Rohingya koume zomin saf gorér. Tuáñra zodi eçé zodi saf gorí faijjó de óile, tuáñra koum boni fariba, Rohingya boni fariba, asóle Rohingyar bútore boni, Rohingyar bútore dui lombor Rohingya óibo, asóle Rohingya óibo. Tóile iín e koum ibáre zendilla niki kuruf pata sibat de duwa, héndilla sibat di diyóre amattú musolman gorá foribó. Itarar gulamiyotor hókum hóndiyottú táki goi, itarar amattú musolman bana foribó kanun loiyóre. Ehón de añárar hókumotor, Rohingyar hókumotor kanun honó giya no gorér, kanun honó no solar. Kiyá ekkán baki asé thaim. Te kanun motabe zodi kanunor bútore góliyóre zodi tuñí solodde tuñí Rohingya óit faribá de. Ane uti Rohingya, iti Rohingya, iti Rohingya, héng gorí ore de asé fura Rohingyar bodnam gorór ruwa. Iín añára dekír. Hétolla, incállah, kanuni elan óibo. Onora koum boni, koumore bála bála mocuwara ókkol do, bála bála koumor dinor hédmot goríbolla kucíc goró. Zodi no goródde óile, onora nize baze, añára, onora beggún nize baze hálak ói zaiyum goi. Hétolla onorattú beggúnottún Rohingyar bodnam kibáfe no óibo, Rohingyar izzot kibáfe óibo, Rohingyar hókumot kibáfe bonibo, Rohingya kibáfe rait faibo, yiánor babote awaz diba de. Rohingyar rait no, Rohingyar Thailand fa, Arkanor. Saiye honike nainganda mainganda hoó, dalal beiman ókkolor hotár mazé fori nainganda mainganda hoiba, nainganda nai. Age nainganda banaiyóre añáre zulum goijjé de. Ehón nainganda no. Añárar asóli hók ziyán niki, asóli rait ziyán niki asé, yián di za foribó. Incállah. Ankorib thaimor mazé, sarme cítkalor mazé incállah decót zai faribá. Añárattú honó repatriation gorá no forer. Bangladecor honó zorurot tuza no. Añáráre duniyaire, añárar hókkan añáráre, tuáñrar hók tuáñráre defélailam buli hoó, rejistri gorí, hagos fua dito hoó, elan goitto hoó, fura giyói. Añárattú théng asé, añára añdá no, añára repatriation gorá foribó. Bangladece zibá niki besibolla sar, í besa híinore dur gorí do, añára honikore no mani. Añára Bangladecor hókumotor no mani buli hoiyóre elan gorí do. Kiyólla añára aijja 6 bosór foijjonto bana zulum gorí gorí, mari mari, haçi haçi, beggún ziyólot gola, 2-4 házar manúic ziyólot gola félaiye. Ar hítarar hókumot kiyólla mantam añára? Tará óile Bangladec, añára óile ki? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.